Shagni busai bai no bokhorok tani phobi butarjak ka bihik oktoma angka Kolonpur PS bai khobjak horong motai kamini bihik Jasmine Deborma busai no pujo chawai nokong khawai tongmani phiaba o pujo chatanai busai Mintu Deborma no bihik Jasmine Deborma no kok thokai sawai bihik no bolong bisingo talangai kotok rasoi botharo ulo bihik ni mangkothui no hakoro phobai riwo hoja koktomani bisingtei Saiman Kha busai Mintu Deborma kubuni Burino nogo tobona bagai puilani bihingno botharo honoi Saiman Kha o koktomano khanawai loge loge no pati thayo thangai soikya STP operation kanti Tripura phiaba bothanai Mintu Deborma pati thaini kharjak tabobo romimeko police Tripura haseo omono puila bosai bihingno tanai botharoi hakor phobai botharmani nainai dichini mangpli thumito budago বই বথারো রবানি দিন রাধে কাবাই রঞ্জিত খাই বুখরা আন জামাইনি বুফাই আন জামাই করিকা গথৈ আনি বুবরাং দं रঞ্জিত दङ बासै आं दङ रिस आनि आबानि सानि बागै सालाय तलांनानै खांबान तलांनानै बुसुक बुसा कस्त मानानै ओंगाय दं थुन आं रिहका आनि साजुंनो र बारो तु सालायै ओंगाय ततरा सेपो मेन्टु कुमार busai dokta enggak ten dino kai sombani pungo kai thani ma sangaro mela na hapai di ni do haru mai mela na hari phaika diboni mai chaka chari go ati hor 9টা 10টা সময় kai chuki chaka ni choklai mukhnai saisi buoi paka saka nangai bokhorok bong khabu tai tewasa totra sep omang te basilia ano robani horobo toy song kaka song salai tuman dine bo horputugo ano totora sebu ang nok saro horodek thuka bolong khar phaibai yoi ulo khai boro asuk dol putur pupur kai phaji nogo thupai chide na hapu ngai phungai khai sombar roban dino salai thukabu sombani phungo tawsa rokani paro mela na pai niman phan nogo o somban dino an nogo wak bukha bai kap tutoi mai cha bukha ma nusa mariano khamkam bothana bu gothang nargia bu ni saw ngai osajung ma ta thangsi kai tongsi di mela tlang na phai bano nono ro holia himani ma nusa mari phainya nang hi sai ho ngai sari go ro bure totra sem no sajung ma miaro bani horo ji semani thangnai jadi ma ang thiburu phai di nusa mari jane khamkam bothanai bong parani borok bo kala bai tam singam bomong o radikani busla bai bong para borong mangnai mohai buri daron no botha sikhi nani hanai hinayu o sombani sari go oro salnya pai buru ngai angkai sikak tulangna hingka ngai sinong borokai boyoro grampoti salai tatlangni busu busa nosto ngani hanai salai kangai ngai ta hantlangna muso ngai ang talang liya klang thanga ngai kai o horo kanyo o ma phachi de ang pasi liya bolongo kharai phun khayaru o salo thambro ang pokta do somani na tibon mai chakru saka alai de osubidar hingkai phulo nung bolongo khari tongphano ano phun khayaru hisakata o ma robani sari go bini pisong bini kaka song salai de porbo totara sebo tini nongar mela nare phaimani tini sombani horoba ano totara sese septa ante basilia ma grambasini borok je tongkuri baibondo takabu thumbitu de nangana kathangmana musung khai tabungni bisingno gari jab khai phaidi ngai ang boino sosawoi বুফুর সামার মিয়া সারো gari jab khai ও গাড়ি রিজার্ভ খাইমানি হিনি সামার বুফুর সার মিয়া দা chungda ni charai ni somani horo bototra sebai jamani lo bo phun khai ka chung phai ka ta chung phai ka auto khungcha bike khungni chung asungno borok phai buma busa bong yango khai একদম এলাকার পাইছুগৈ বরং আস্তা 300 400 জন আছে বরং নককনা তামবাগে মানে সোয়াল খাইনান হে গ্রামপতি বরক সালাই দङ নং বুसा তাতलां नारको खांखाय फसा मुरु होइसुं बुखुंनै समबानि हर अर थका आ बय सालाय गलांमा उलगो दाम बखायजांनो हनै 10 चावै वाना वै थका फसा थुवै मियाखाय चाइतान समयनो जों बेले पाला चिनाय मोनो हक दङ फुलो दावाला दिदो बाबुसा आनचला सानां बाबुसा हिनो दुकुमानो आनि बुसा जों बुमखाय जासमि बुसा माने बुमखाय मिन दुकुमार
borok wala liya ma sai ho nga ano nong ni bai lama kosa tu ni kaji nga kai oh ngkon harap jora tu burum ni harap jora tu ni ka kumoi mo kondoni busla ni dukan jora au bo dini kok apa bo sa mia phungo Mia phung ni kok. mia phungo Sai nga ka ani ni kok. busa jok sai ho ang no kai san ma bokai boka mosa sa jak kento wana pathang na rian sama nan nar gelak nong no tun phai kai naji khial kai tong di khana som tong di tamno bor tamno ti bola la yas tamno ti bola abuta worok bihiro khai te ekta poribar borei nahanani jogal khajak ani bosa jak khai kunui tongna gosia ang theipan thanai ang kaglai phan thanai ang kunui khei tongna gosia rong number khayo mano jamani ang so jokhomse jungno tun kab khable hangai no himdei bolongo bol nai ni ang robo ranai nang bol nai tu robo bedak punan ibu bongni bagani ko kai busala no ani busa jokhai dibor khek bo nogo sogolia du hangai muko ani busa mari khai dibor kheka de hangai a biangti khai thangai u bina bon gati khaye busa rong no hindi babu song ni nana bai ton dinani hindi tiar khaji he sot kani woi tiar khaye bait kari tlangai sairing ni duita no to ro সময় লগো তো Duita 3.5 no. ও 3.5 ओमफ्राय Bir Kumar Debar. আচ্ছা ববহাই পাতিমং তাবক ঠিক নং অজগা যে নর কুতুমলাই মানে তামংখা Ka ang kay ang abono sawoje. bong param Ani boro bong param boro buta bro. sikinan mo hay borinyo Untuk kay sa kolom di wak dawoy bukuk ti wak pe pe pala Kapia sungje tu. Botharinan. Kono mo di toni. abo to bini besai si do bin besai si khapi angka paran bor rakhe tangi khapi ang na abo bong ni kok Bong ko. bong ni sor boro api ke dagi boy নরখাই বকামিনি Sungkai purbo toksen. পর্বতক সে নি হলং মতায় An busa Kai jeno ho. kai ro. cere khoro busu to kono chela busa Jela momang. kaisa sar বিশি bosor বছর খা কাইজাং মানে Bro angkna. abole busa tapo okora khai kelas 3 da pori khamo mode busa Koko iko busa lai No, kelas 3 da ke pura sopa ngai koi bosor jani nai 6 bosor ni pore boti khai kai ta kelas 4 অব কি কাই রহর মানে ইয়াক লনি সিমি দাও বহাই ngই tong na Apti ya bro kai ro ma siming apti nani. Gotak Kasi poribar Hanai boro, mas ni poribar hoite kaiso. se bro kite kata. prothom arambo wale man khai kali pujani dini hoite Dini hoite na. গে বলো খাই Ola bro igo apti no hamlai yo buzo lai tong lai sta. Jalama ja oisung lai tong ngka no ko thango. Kai sung buzo ri phayo ngka busai ro thang na yo buzo ko lai yo. Egai ko sangkai grambasi bongoron grambasi borok. Sakatam nai. busano Buzo na ya na. Sungkai jotoi 6 jona phayo. 7 jona phayo. Egai bo kai oro ngona bagai. আচ্ছা তাম ওয়ানসুক ববহাই উকলগ তাম হুইজাক র কক র tong yo bahai gai nuk ngo kelenkaring khana tam ro wansuk Abo tam ni bo ang bong kok no kan te song sai simalia ang te ekta poribar khailani bagai abo no bong kai chesta nge nor khai bai gai saima gaji ni chamri no buthar nai iko tabu soro porman ma bata kaisa borok sai sai khang wasa tu wi khosa thu tu ni ka bo borinyo nge nor a ko ro pulis rok na sa saka je bongo mokong no khai sade ko tang no se so nge ni je chamri tabo boki oro phaijak da phaya garo Phaya ya, miawo. khajak si busa mang ni tun bai khaino boro ase asu bulia sulja khar pega busa bus ka de sala sa mia de busa to nei biang no engo sai ta to ni nengo no khai busa tun ka nge nor khai tabo tam wansuk je abo 600 ni chamri butharin da nor wansuk sung ba apti ni ma bong hin ta para ke ni ta boro bai yukti khai pathari ha ko nor bo buthar ta nor tam no ti abo ni chamri no buthar kana ni tam no ti nor abo hai ke wansuk kana mane boro kan se kese kireng lai tong ha ka kan se da tei di piri ko kani no samno le song para sana tei di kaso. piri ko hangka Enggak tahu ini cerai no korok bawa haike betar ka kia sagra di tam ke betar ka ano buti tun ke phebe buthar kai ka ko ro ta ko ro hata si bokro ko telangi buta katai hi ha koro si ko ta boro phobja jabra korok phobi tani kha borong no phob bong ni gram basin no ni kai bekhaule bono
Nini samari saisungda betar kena ni wan sukna pal miliwi rogo to. Pal, Palai pal. pal de Borok. butar ka boleh sah maya Borok hangkai. saisung khairang ni. Saisung de kai ke kuni de kai je tu an selasa kai je tu bo. Baksa soton kana. Borong na butaro. Ang ulo kai. Borong no borok tui buthago. nge norok hai bodi no sokai tabo miao da sokai na tini Tabu fungo phai Ta- ta ta ya. fungo tei hok Bethai man thanang borok nei phun. nor no phun khai sana kau kamini borok da saur Sung kai je tu an busa se kemai tong ka ni cuma naik hopung no naik tu lai Nade tong kobor sari bangonon wani na to Mia kamane phai bong gram basini borok afrukai masa pana para karika chalabo karika bori karika khari jom karika. norong ni nahar mong tabo tam ro wan sung norok baba hai yapri rok sanai Kita amla sung ba. tam nai norok dabo Angka ni busa ketang talang nai angri Lai talang ya. tong ya. Ang ketang kai bor kama bole. Ang ketang Sung talang kaham kurung kai ro hamang kaham kurung ro ton namu sung. acha no obo ki bor hamjak lai da kok sungi kajak lai na direct kok Abni hapsai no hamjak lagi kai jak lai man. borok bare ba no ani busa nang no koi kosto kai bukha. Ang kai bumani phole ago bo kai ning phai. sajung ni ko umor Bo ka kai biskro phai ya. 26. 26 Ani busa kai phanya go silia. Bo ta juk bai bukora thangai ri. do bumung sagani busa jung Ronjik bai rade An busa jung ka. bung da. Engko ta Zasmi gai busa bumung khai Mento. mentu kumar Jasmine. paran bumung kia sagar orani Engko ta parambu mung kai engko Azari para. mo Kolong matai. 사람 무슨 땀 사람 무슨 우스간거 봉어로 그람코티 바시도 살아요 체어맨 바르타 네타로 따틀랑데 농부사노 모와산 나게데 이거 중노 자키슈 카연 대셔 모하인가 그람보 나르 야네 보라카이 따틀랑데 농부송니 포티 땅나니 네 사우가 안타라도 그러니까 암도이 승 아양거 jawabna hataman jora ha o kanyo chini ukolok phajingo rade kani busla bayanggai o bong parani borong mangnei bukuk tei wa dawoi chakolam tei bekola dawoi bono kampanya sing khipi sab sab rade kani busla bay mone o ko bin busai robo sab busaya go sawo bong parani borong mangnei sawo borong kota bong ni kok bai sawo borong no lawa tang ya suboro jaje anga mo hake buthana ro Kasih musa polibar kayaknya bagai kene tong ini kok sih kan? Enggak bagai tong nak sih ya, mana kakak dia, anu nggak tong dia, anu support kos. Jadi no ban yang kita, bu. abo nung borok khana mane abo bong aro da phai khana Usanggo Rekai purung. sama ni no salaiman dina. rekai Oh bising no, selamang ni gue salai tonggo. Oke. Tam sing kamu kerang mudi pu. Engkau kalah. Kalah bu mung saja tam saya kalah nung lai tak. Kalah bay. bong parani bong kamini Selamang ni gue. Wah sebanyak bono kampai sih nasi. Yang kalau kayang bui salai tu ni kaya, kalau kau cini kalau kau bising salai tu tak. Wah sebanyak buku tiwa dawai saklam tu wah par kaya bono punya kampai ni. ni borok je mo hake hini to mani nin busa je kunu chaya ro kunu no khana Bukan yang tu aku bang numan nukai. Ni Rong ceri nampak sih. kayu ni jadi yang mantu. abo sa jeng mo ta Rong nampak kayu. nin busa juk no aro Hoja tu itu tabuk fajar ni sebongon bono kormani. Ani busa laku. do Ani busa je budak anak yang tanggung sini kai kubuni buri tu boy. do tam kalai nung thina ni tam kalai jas Ani ang bumah. nung buma sana Ani jad busa je. do hambai pi